Tangnai horsarmoi wati rubrup phaimabai lama bai dera tumo kalaijak lukurok kinima sinchake lama baiye klai thangmabai patimung thayono langma ari mani koktoma kasai phekya chini koktoma bisingti saimanjakha Sunarpur hatayo watui belai kwbang phaimabai tui kochogui puila lama bai thangmani yagulo truck malkhung tai malkhung chikon rok klai thangui patimung thayono malkhung mothane rok langma rikha yang a lama bai thangmabai kwchajak babangni phasingni no lukurok Tripurani lukurok phatara thangna hwnui thangnai rokbo kwchai tongmani koktoma mankha yang Guwahati ni kifil tongnai lukurokbo kwchaui arono tabuk dera tongmo klai tongkha lama bai thangmabai thanglaisu mwthakjakha Meghalaya Mizoram Manipur tai Borak Valley rokni yang koktoma express patimung thayo thangimai nephano patimungo kwchajak Tripura sa lukurok bai kok sanani chaitokha patimungo kwchai tongnai khoroksa bukhuk patimungno tei tamo saharka khanai di chini koktoma ni bisingtei bo jaga thangmani kifilpur da kcha bahike kcha horo Netraloy thangmani mogol operation khainani honoi Guwahati o abun pore kifil ka swang 15 tarik ko kifil mani iko 15 tarik ni horo 16 tarik ni horo nota honi duita wo ngake Sunapuro phai lama block ngoi harwat pahar kwa gei Bufang rok tu semua puagai abo tabai seng pokaya passenger so driver roka darok bai tan lai khaboro ke harok nor lai kha tike khaphayen pore ngake ke pungai sacha rong simin ngake sacha simin gai pahar puagai soroge tum kusatei tamna sorok tuni kusatei sakatiya Bising tui burung purui a bising tui tui ongpurui ayang harong tui thangui jongtong ha abon bagai Agartala ni gari bo Guwahati phaimaniya Guwahati ni gari bo Agartala thangmaliya sunje Guwahati ni Agartala phaimani yang bagai sung ajaga oke jat ajaga je pahar guagai phaimani jaga ngaga sung sen smart phaile gada ai ni borok aing thangka ai ni borok yang thakya ati khai sung sen thakya gari tola kelai marok le busu jarate tom bahai namat mundur lukha Gari kaisa jaga truck kaisa sutupjak gari sutupjak ni tolao kaisa engko Maruti kaisa gulukjak jaga o borok phasajak yako driver jaga o no truck ni driver barono Maruti driver barono yang abo hingga tabu sini Agartala thangoi debrati gi abo hingga ke yang truck engko jong truck accident mani ta truck tulung mani ke yagra tigi kaya harungo ayungo gari kelai thangmai kya borok bayungo kelai jakno tabuk thik yo haja abun bagai jeng belai kostong suka ke kini kha Pwede po nang maghirap mo ko ba kaya po sila ko kelai to wala mo sinjagi kiri to ka emne borok dukhuman mani bathimani le kotonga do Lucia patimung totonga do borok jaga o truck sutupjak mu kita mangkli wo truck je sutupjak iya truck ni borok bo jaga no truck driver barono te truck tolawo Maruti kaisa iya bo driver ba jaga no khosalan male ko ya phungni gotna wota mane thik langma sokha jaga no borok lang mo soka ke bo khoten na nya ngi tong mana jaga o tola tui gurung khurjak saka tui ngke tui silaya tola tui silai tong ka nge tabuk nok bahike kifili tong nogo sung tabo jaga ni pheke gari change khlaiye tabo Agartala ni gari yang Guwahati thangnai gari super aboro kifilna gosia joto super ni ke sabole saimanba bahaja nengno tamja nengno amoni bagai o je super je Guwahati ni kifilna super ni bororo super supi khainai baksa sumu bairi ja pathangka baksa taxi bairi ja khlai thanglaiga abon bore ngege boro yang super kana samene yang Agartala ni Guwahati thangmani gari no be khaji sung thanan samene super ni driver o kam hunisa sung counter ro call khlaiga joto norong ajiwo super o kai hemini passenger tutum tu haibiti gese sung Tripura thanai hisau Kosia tabuk
Kipra suk dorate kasajak tong naro. Kipra sarok kebang mano aga kawo kebang mano kawano 200-300 hai rok kawano kebang man yang ni bai ayang ni bai ja yang ni bai ayang ni bai asu bajet agalak Acha do ja ham keren ke nawa sapai de amon nayo. kesung tabui ko aje tan kamu ko tnang ma jaga ni থেকে সোনাপুর ni থেকে বাস কাই খাইজমো বদলপুর জরা তানা সব পাইছে না যা Acha. Bureau Report, Koktom Express.